unboxing dan first impression dari sebuah handphone yang gue beli di salah satu online store. Gue sebutin aja online store itu Lazada seharga Rp300.000, dan ini adalah barangnya, yaitu Pixcom Live Dream. Pixcom Live Dream ini gue beli seharga Rp300.000. gue iseng-iseng sih semalam ya, lihat searching ada nggak sih handphone Android yang di bawah Rp500.000 gitu tapi cukup memadai dan memiliki fitur-fitur yang gue bilang oke lah. First impression dari boxnya sendiri, ini adalah penampakan dari Pixcom Live Dream sendiri. Sebelum gue serius memakai Android, gue pernah pakai cross tipe A9 kalau nggak salah sih, mirip-mirip kayak gini gambarnya. Gue lihat gambarnya kayak ini, sisi depannya ada tulisan Pixcom tipe Live Dream, kemudian di atasnya ada pilihan warna. Kebetulan gue milih warnanya warna biru. Bukan kebetulan sih, yang stoknya ada untuk dikirimi ke Medan itu cuma ada warna biru. Nah, kemudian ada gambar Pixcomnya, emailnya ya dibuat di Cina ya dibuat di Cina. Kemudian di bawahnya kosong, cuma ada situs Pixcomnya dan alamat Facebook dan Twitter sama customer care. Nah, sebelahnya lagi cuma ada tulisan Pixcom Live Dream gitu. Nah, ini nih gue suka di belakang ini tertera semua spesifikasinya. Ini 1,2 GHz dual core. Wow, dual core. Nah, kekurangannya ini Androidnya cuma 4,2 Jelly Bean ini. Ini udah ya hampir 4 atau 5 Android yang terlampaui lah ceritanya, udah kadaluarsa. Rasa gue nggak kadaluarsa banget sih, tapi udah kadaluarsa sih. Nah ini kelemahan satu lagi, yaitu RAM-nya cuma 256 MB. Jadi kalau mau pakai aplikasi yang berat mungkin dia handphone ini nggak bisa nanganinnya sih. Kemudian memorinya cuma 512 MB. Otomatis lo harus pakai memori eksternal untuk masukkan data-data lo. Kemudian udah dukung dual SIM, ada WiFi. Ada WiFi, ada Bluetooth, layarnya 4 inch. Gue lupa resolusinya berapa. Kemudian dual kamera, kalau nggak salah nih kamera depan dia VGA, kamera belakang dia 2 megapiksel, ada flash juga. Kemudian GPS ready, multimedia ready, memori dan sanggup up to 30 GB. Kalau misalnya up to 30 GB ini dikasih dong memorinya, tapi ya untuk handphone harga 300.000 it's okay lah. Nah kebetulan saat gue dapat handphone ini nggak ada segel, jadi mungkin udah dipreteli dari sononya, tapi nggak tahu. Yuk kita buka aja. Agak sedikit susah, alhasil gue bisa bukanya. Ya cukup solid untuk kotaknya. Kita singkirkan. Nah, yang pertama kita lihat ada kartu garansi Pixcomnya. Gue mau lihat kalau di Medan ada enggak ya. Kata Barat, STC Mangga 2. Wah, domisili Jakarta semua ini kan. Iya ya, oke. Kalau rusak sih ya didiamnya aja. Nextnya ada si device-nya. Nah ini nanti gue singkir dulu apa aja yang ada di dalam kotak. Sorry suara gue mungkin agak pelan karena gue ngerekamnya di malam hari, takut ganggu orang tua gue lagi tidur gitu. Sorry kalau suara gue pelan. Nah yang didapat itu kepala chargernya dengan output berapa nih, kelihatan nggak?
dengan output 500 mAh, berarti 0,5 ampere dong ya, bakal lama ngecasnya. Oke, kemudian ada baterainya sendiri, keren sih. Berapa mAh deh? 1100 mAh. Ini tipe KM30. Gue nggak tahu nih kok misalnya handphone kalau baterainya rusak nih gantinya pakai baterai tipe handphone apa ya gitu. Oke. Kemudian nextnya ada kabel data micro USB. Nextnya handphone 300.000 dikasih headset. Nggak kayak handphone harga sampai 12 juta nggak punya headset, belinya terpisah. Ini headset. Wow, hands free atau headset, gue bilangnya sih headset. Oke, dengan ya mungkin kualitasnya abal-abal tapi sama lengkap deh. Kemudian ada buku panduannya Dream yang pastinya nggak pernah gue baca. Kayak itu dia yang ada di dalam kotaknya. Tulisan kiri dulu. Nah, untuk si device sendiri, sorry ada gangguan. Untuk si device sendiri, bentang layarnya 4 inch ya. Ada kameranya juga, ini ada flash, 9 speaker, ada tombol kapasitifnya juga. Kalau di atasnya ini, di sini port buat micro USB sama audio jacknya. Oke, untuk samping kirinya ini, samping kanan tepatnya, ada tombol power, volume up dan down. Tombol powernya kecil banget, gue rasa nih, kelihatan nggak? Kelihatan, gue rasa ini kecil banget. Oke, untuk di bawahnya sendiri nggak ada apa-apa. Oh, berarti mic-nya di sini. Nah, sini dia mic-nya, kelihatan, pasti dong kelihatan. Untuk sisi kiri sendiri dia jomblo. Belakangnya kamera dibaluti dengan aksen silver gitu, ada mereknya Pixcom dan ada speaker. Oke, langsung aja kita hidup. Buka lihatnya enggak? Jangan dulu deh. Gue ini iseng-iseng nih belinya untuk bos cowok gue. Kebetulan dia nggak bisa pakai handphone yang mahal-mahal, karena setiap pakai handphone mahal pasti rusak. Jadi gue beli handphone yang nggak terlalu, yang penting bisa wifi-an. Nah, di sini ada slot SIM HDMI, berarti ini dia support 3G. Yuk, kemudian ada GSM dan ada slot untuk micro SD nya. Langsung aja kita hidup ini. Pixcom Live Dream. Kalau handphone Cina biasanya banyak suara-suaranya nih. Betul kan? Pasti banyak suara-suara. It's okay ya untuk handphone harga 300.000. Penting udah dukungnya konektivitas yang cukup lengkap. Nah, ini dia tampilan pertamanya. 2010 Januari tahun 1 Jumat pukul 00.00. Oke. Ya, untuk selebihnya sih gue rasa lumayan responsif ya.
ya boleh lah untuk responsnya, nggak gue bilang bad banget. Oke, kemudian kita lihat dia tadi pakai Android Jelly Bean. Yep, dia pakai Android Jelly Bean. Kemudian nah tadi kan RAM-nya cuman RAM-nya cuman 256 MB ya. Kita lihat nih. Memorinya 512 MB ROM-nya, yang bisa lo pakai cuma 54 MB. Dewa, otomatis lo harus pakai micro SD nya, tapi gue udah nggak tahu nih bisa dipindahin apa enggak aplikasinya ke micro SD. Nanti gue kasih tahu kalau misalnya udah gue coba. Gue bakal taruh komentar di bawah. Oh, alhamdulillah punya tethering. Ya, overall cukup lengkap. Gue nggak bisa ngasih tahu sensor apa aja karena handphone ini baru gue dapat dari sore sih. Ini ya lengkap semuanya. Oke, untuk kameranya sendiri jangan berharap lebih, ya mesti pakai masukkan kartu SD ya, nggak bisa jepret dong. Ya setara dengan kamera 22 megapiksel lainnya. Pastinya ada flash ya, fitur di kamera sendiri itu ada Beautify ya. Oh ya, smile jepret. Gue bilang smile jepret soalnya pas lo senyum kamera yang jepret sendiri. Kemudian ada panorama dan biasa ada video. Gue nggak tahu nih videonya support gimana ya, ada pengaturannya nggak ya? Kualitas video cuma tinggi. Untuk pengaturannya ukuran gambarnya bisa sampai 50 megapiksel, berarti ini di apa istilahnya ya, untuk kamera ya, di apa ya, gue lupa. Untuk kalau kita cek soundnya ya, untuk soundnya lumayan, suaranya bagus nih. Enggak bagus banget sih, tapi bagus untuk harga handphone 300 ribuan udah Android. Apa? Ya nggak ada tombol backlight LED nya ya, jadi harap maklum aja. Tapi gue mau ngasih informasi nih, ini kan handphonenya nih seharga 300 ribu rupiah. Apakah worth it untuk dibeli? Gue rasa ini worth it. Kenapa? Karena kalau misalnya mau jadi secondary driver, kalau misalnya nanti gue udah pernah posting video tentang handphone Cherry kalau malas memakai handphone Java, jadi ini handphone ini alternatif untuk menjadi handphone secondary driver. Jadi misalnya handphone utama lu lagi wifi-an, kemudian lu update aplikasi nggak bisa ngapa-ngapain, kemudian lu bisa pakai ini untuk wifi-an juga dan melihat video. Jadi kerja sama lah gitu istilahnya. Oke, yang kedua nih, ini bisa dipakai oleh anak-anak yang pengen ngetes namanya Android gitu. Jadi bisa jadi buat kado untuk bocah-bocah yang pengen ngerasain Android gitu, yang gaya-gaya pengen Android. Gue rasa ini worth it untuk dibeli. Untuk itu ya, kok menjadi primary drivernya ini gue rasa nggak mumpuni gitu. Kenapa? Karena ini tadi overall ini oke lah. Dua ini yang nggak oke. Sedangkan BBM aja dia memakan RAM hampir 100 MB lebih. Kalau lo pakai satu aja si BBM, nggak tahu deh selamat apa gitu. Soalnya pasti 256 MB ini udah dimakan sama si
sistemnya ya paling sisa-sisa 100 gue rasa gitu. Lagi Jelly Bean yang terkenal hampir boros RAM gitu, jadi keluar KitKat gitu yang agak ringan RAM. Kalau misalnya ini KitKat menurut gue rasa 256 MB RAM nih ya boleh lah gitu istilahnya. Oke, sekian dulu video dari gue. Beri thumbs up kalau suka, thumbs down kalau nggak suka, subscribe channel gue, share video gue, mana tahu ada yang membutuhkan untuk agak biar lebih tahu lagi biar lebih tahu handphone tentang smartphone Pixcom Live Dream ini. Oh ya, nanti gue kasih link deskripsi di bawah. Kalau misalnya harganya tetap 300.000 rupiah. Kalau misalnya suka ya dibeli, kalau nggak suka ya oke, not problem. Ini cuman sekedar video tentang unboxing dan first impression dari Pixcom Live Dream. Oke, sekian dulu dari gue. Rozi Tabrak out.